komið endilega að smakka, við erum að kynna hérna óskasúpur og hérna krafta. Hérna erum við með nautasteik með rauðvínssósu, kemur beint úr ferðunni, þar við erum ekkert að gera við þetta. Þetta eins flott eins og getur orðið á með þess að Michelin staðir eru að nota þetta. Þetta að fá lambasóð og kjúklingasóð og skelfissóð og nautasóð og dömiglas og rauðvínssósu og nú er auðvelt að vera kokkur, það bara plug and play. Ha, ekkert vesen.